Nowenna przed uroczystością niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dzień trzeci, 1 grudnia. Modlitwa odmawiana w każdym dniu nowenny. O niepokalana nieba i ziemi, Królowo, wiem, że niegodzien jestem zbliżyć się do Ciebie, upaść przed Tobą na kolana z czołem przy ziemi, ale ponieważ kocham Cię bardzo, przeto ośmielam się prosić Cię, byś była tak dobra i powiedziała mi, kim jesteś. Pragnę bowiem poznawać Cię coraz więcej i więcej, bez granic, i miłować coraz goręcej i goręcej, bez żadnych ograniczeń. I pragnę powiedzieć też innym duszom, kim Ty jesteś, by coraz więcej i więcej dusz Cię coraz doskonalej poznawało i coraz goręcej miłowało. Owszem, byś się stała królową wszystkich serc, co biją się na ziemi i co bić kiedykolwiek będą. I to jak najprędzej, i jak najprędzej. Jedni nie znają jeszcze wcale Twego imienia, inni ugrzęźli w moralnym błocie, nie śmią oczu wznieść do Ciebie. Jeszcze innym wydaje się, że Cię nie potrzebują do osiągnięcia celu życia. A są i tacy, którym szatan co sam nie chciał uznać Cię za swą królową i stąd z anioła szatana się przemienił, nie dozwala przed Tobą ugiąć kolan. Wielu kocha, miłuje, ale jakże mało jest takich, co gotowi są dla Twojej miłości na wszystko, pracę, cierpienia i nawet ofiarę z życia. O Pani, zakróluj w sercach wszystkich i każdego z osobna. Niech wszyscy mieszkańcy ziemi uznają Cię za matkę, a Ojca na niebie za Ojca. A tak wreszcie poczują się braćmi. Amen. Dzień trzeci, 1 grudnia. O niepokalana nieba i ziemi, Królowo! Ileż we wnętrzu mej duszy działania niepokalanej od zarania mego życia aż do chwili obecnej, ile zadatku jej dobrodziejstw na przyszłość. Są to tajemnice mej własnej duszy, wszelka otrzymana łaska w każdym dniu, godzinie i chwili życia mego to łaska spływająca z jej macierzyńskiego, miłującego mnie serca. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.